Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahil malikil allam. Al-munazzahi anis syuraka'i wal amsal. Alladzi bayyana li ibadihil halala wal haram. Fakhtassa minhumul aqtab wal anjab wal abdal. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin aslil jamal wa manba'il kamal wa mustauda'il jalal wa ala alihi wa sahbihi khairi sohbin wa al. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli, amma ba'du. Sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi tor bhâdhân kaulâ hormatè sadhâjâna para rabu, para hadirin, para tatangghâ, para tarètan, wabil khusus dâ' ka sagenap para tokoh, para ghuru, para masyayikh, para bângaseppo, langkong-langkong Bapak Kepala Desa, bân jhughân Kapolsek, Bapak Kapolsek, bân sadhâjâ ca-kanca KKN yang tidak bisa kami sebutkan namanya satu persatu, namun sedikit pun tidak mengurangi rasa hormat dan takdim saya kepada panjenengan semua. Alhamdulillah, kalabân amojhi sokor dâ' ka ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, kaulâ sareng ajunan è malem samangkèn ètakdir bisa along-polong apol-kompol è bulân sè molja, è acara sè molja, è bâkto sè molja, è malem sè molja, è arè sè molja. Bân tantona ka'dinto acara diselenggarakan jhughân kalabân niyatan bân tojjhuwân sè jhughân molja. Èngghi ka'dinto acara ponapa ka'dinto? Malam puncak penutupan KKN. Moghâ-moghâ sè ampon èutus dâri Pondok Pesantren Salafiyah Syafi'iyah Sokorajhâ, ponapa sè èkaollè dâri ka'dinto dhisa, moghâ-moghâ dhâddhi èlmo manfaat barokah. Moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè sukses dhunnya akhèrat, min ibadillahis sholihin, bân ngaollè barokana para ghuruna. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu, para hadirin sè sanget bhâdhân kaulâ molja'aghi. KKN nèka napa nèka anu, singkatnya? Kegiatan Kuliah Kerja Nyata, ghi. Can kaulâ, anu, napa, kakorangan nasè' can kaulâ. Bukan yang KKN kan, KK nèka kan kakorangan, N nasè'. Karena biyasana mon santrè nèka para rabu kabânnya'an, jhâ' kaulâ nèka 12 taon nyantrè neng Sidogiri. Nèka biyasana mon santrè nèka identik bi' mellak biyasana. Ta' kennèng bâdâ nasè', ngoca' pas santrè, "Ku nasè' rè dâ'-ngèdâ' è jhilâ rè," ghun nèka. Nasè' bâuna pon sobung jhâ' po' santrè. Èngghi, Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nah. KKN nèka para rabu, ca-kanca KKN nèka padâna ujian, ujian nyata dâri Pondok Salafiyah Syafi'iyah. Padâna kaulâ sareng ajunan odi' nèka kan jhughân èuji sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala, karena Allah adhâbu, "Alladzi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala." Allah nèka menciptakan kematian di dunia dan kehidupan di alam akhirat, tojjhuna nèka ma'lè nguji manossa, kamma sè mapan, kamma sè jhubâ'. Mon sè mapan, tantona kennengnganna mapan. Mon sè ta' mapan, tantona kennengnganna ta' mapan jhughân, para rabu, para hadirin. Napa polè pas samangkèn, biyasana orèng KKN nèka para rabu, mon bâdâ èlmo-èlmo sè ta' terduga, nèka ro'-patoro'an ghuruna, para rabu. Kaulâ pernah dhimèn 2010 nèka tugas ka Madhurâ. Tugas ka Madhurâ, para rabu, para hadirin, sataon neng Madhurâ. Kaulâ teppa' nèka omor usia 16. Lulus sanawiyah neng Sidogiri, èotos ka Madhurâ, para rabu, ngajhâr. Èberri' kètab sareng kèyaè nèka karna bâdâ neng pondhuk, para rabu, èberri' kètab sè neng pondhuk Sidogiri nèka, para rabu, palèng malarat. Bân kaulâ malarat mahamè kètab nèka. Akhèr para rabu, bismillah la. Barokana kèyaè, èbukka' ma' bisa èbâca, para. Maca nèka bisa, para. Memahami, menerangkan bisa. Dâpa' ka pondhuk èbukka' polè, ma' èlang, ma' èlang jân kaulâ. Mengnga' kaulâ nèka. Dhâddhi ro'-patoro' nèka, para rabu. Mon bâdâ èlmo yang tidak terduga, para rabu, nèka ro'-patoro' ghuruna, para rabu. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhâddhi nèka ujian, padâna samangkèn bulân Ramadan nèka èuji manossa. Mangkana kan dhâbuna sala sèttong hadis, Ibnu Abbas nèka pernah tanya dâ' ka Ghustè Kanjeng Nabi, "Ya Nabi, ya Rasulullah, ma khairul ayyam?" Mètorot panjhennengngan, mon arè nèka arè napa sè palèng mapan? Ajâwâb Ghustè Kanjeng Nabi, ajâwâb ka Ibnu Abbas nèka, arè sè palèng mapan jiyâ arè Jum'at. Bân malem Jum'at. Yaumul jumu'ah wa lailatuha. Arè Jum'at bân malem Jum'at. Mèla dâri ka'dinto para rabu sampè' bâdâ riwayat sapana orèng sè matè neng arè Jum'at otabâ malem Jum'at èsapora dhusana sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bân Allah ta' nyèksa dâ' ka orèng sè bâdâ neng kobhur, nèka teppa' malem Jum'at sobung sè èsèksa. Nèka bonus. Alasna neng kètab Faidul Qadir, tasyrifan lil waqti, karena mengagungkan kepada waktu. Karena molja malem Jum'at nèka sampè' orèng sè bâdâ neng kobhur biyasana èsèksa, obâ ta' èsèksa sareng Allah. Orèng matè pas teppa' malem Jum'at, èsapora dhusana. Terro ta' terro matè malem Jum'at? Yâ, dântè' du malem nèka. Ampon terro matè malem Jum'at, dântè' du malem nèka, para. Mon kaulâ ghi' terro matè arè Jum'at otabâ malem, kèng jhâ' lagghu' nèka, para. Ghi' paghi', kèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Atanya polè, pas. "Ya Rasulullah, wa ma khairus syuhur?" Mon bulân nèka napa bulân sè palèng mapan, sè palèng bhâghus, sè palèng otama? Sareng Nabi èjâwâb, "Khairus syuhur syahru Ramadan." Ghus-bhâghussa bulân sè palèng mapan nèka bulân Ramadan, ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Karna neng bulân Ramadan nèka para rabu, para hadirin, nèka ghânjhârân nèka ètotta' sareng Allah. Sampè' Ghustè Kanjeng Nabi para rabu adhâbu, "Sapana orèng ngalakonè parkara sunnah, maka èbâles parkara wajib, padâna ngalakonè parkara wajib. Sapana orèng ngalakonè parkara wajib, ghânjhârânna dilipatgandakan sampè' 70, wa qila sampè' 100, wa fi riwayatin sampè' 1000." Nèka para rabu. Ngalakonè parkara sunnah sakalèyan bhâi, nèka pon èghânjhâr parkara wajib. Ngalakonè parkara wajib sakalèyan, ghânjhârânna dilipatgandakan sampè' 70, wa fi riwayatin sampè' 100, wa fi riwayatin sampè' 1000, para. Tarabi bhâi, tarabi sakalèyan ollè napa, du raka'at, para rabu. Nèka berarti padâna ngalakonè parkara fardhu. Mangkana sampèyan mon tarabi, para rabu, neng ka'anto, dheng-seddheng bhâi. Jhâ' ta'-santa'. Jhâ' samangkèn mon dheng-seddheng otabâ on-laon ta' paju, den. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Idza amma ahadukum falyukhaffif." Mon bâ'na dhâddhi imam neng masjid umum, sènga' jhâ' ta'-santa', yâ jhâ' bit-abit ghâllu. "Falyukhaffif," dheng-seddheng. Anapa ma' sanèka? Karna ca'èpon dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Fa inna fihim," karna neng budina bâ'na jiyâ sè dhâddhi ma'mum jiyâ, bâdâ sè dzal hajah, orèng sè andi' parlo, ghi' sè andi' lako. Wal marid, orèng sè capo' kolesterol, asam urat. Wa, napa polè? Wasyaikhoh, bâdâ orèng sè ampon towa, para rabu. Dhâddhi jhâ' ta'-santa' ghâllu, jhâ' bit-abit ghâllu, para rabu. Jhâ' ta'-santa' ghâllu, jhâ' dheng-seddheng. Falyukhaffif. Mon pasanta' ngèrèng, kèng jâgâ tuma'ninah nèka. Karna neng jhâmanna Nabi bâdâ orèng santa' bhâjângnga, kan nukroh. Nukroh nèka para rabu padâna mano' sè nyocco', ka' sanèka'an, sobung tuma'ninana. Napa dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, "Lau mata hadza mata ala millati ghairi Muhammad." Mon orèng rè sampè' matè bhâjângnga ta' obâ, ta' nga' rèya malolo sampè' matè, ta' èjâgâ tuma'ninana, mata ala millati ghairi Muhammad, matè ta' nyambi iman. Su'ul khotimah. Nèka bhâjâng, pon bhâjâng ghi' karna santa' ghâllu sobung tuma'ninah, su'lo dima, napa polè sè ta' bhâjâng? Nèka para rabu, napa polè sè ta' bhâjâng? Dâ' remma tuma'ninah nèka, tuma'ninah nèka para rabu bi qadri subhanallah. Tuma'ninah nèka pemisah antar satu rukun dengan rukun yang lain, otabâ saktah, diam sejenak perkiraan bacaan orang membaca subhanallah. Subhanallah nèka kan sakejjhâ', para rabu. Subhanallah. Palèng sadhetik satengnga, ghun, tuma'ninah nèka. Orèng kadhâng sè palèng sala para rabu teppa' napa nyamana, "Sami Allahu liman hamidah," nèka berhenti sejenak, jhâ' langsung sujud para rabu. Kaulâ nèngalè neng masjid-masjid bânnya' sè kalèro para rabu. Tuma'ninah ta' èjâgâ. Allahumma shalli ala Muhammad. Santa' ghâllu para rabu. Mon santa' ghâllu para rabu nèser sè ama'mom. Nèser sè towa para rabu. Nèser sè capo' asam urat, karna kaulâ pangalaman dhâddhi imam lambâ' neng compo' para rabu. Karna ghi' buru kalowar dhâri pondhuk ngimami, "Cong, ngimami, Cong, masjid èngghi." Langsung ngala' lagu Sudais kaulâ. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Solat tarawih bi' kaulâ èokor sareng solat Jum'atan. Abit, sar. Pas marè sanèka para rabu, bâh, ngoca' para rabu, bâdâ sè ngoca', "Huh, mon sowarana panjhennengngan lemma' ka kopèng, kèng nyèlo ka to'ot." Èngghi. Nèka bahaya para rabu. Nèser sè wa-towa para rabu. Bâdâ polè, bâdâ carèta can lambâ', imamma abit ghâllu. Mon ghellâ' kan santa' ghâllu, santa' ghellâ'. Makè laguna nyaman, lemma' ka kopèng, kèng nyèlo ka to'ot. Mon samangkèn nèka abit, Pak. Bhâjâng maghrib, ustad, can. Alumni Mesir. Palèman ka compo', compo' dhisa. Ma'mum awam kabbhi. Pas ngala' sorat jhâng-lajhâng, para rabu. Maghrib nèka. Bismillahirrahmanirrahim. Qul ya ayyuhan namlu udkhulu masakinakum. Maca surat An-Naml. Ngala' tello lembâr. Ma'mumma omor 60, 70. Marè sanèka para rabu, marè bhâjâng para rabu, bâdâ bu-ibu, seppo pon. Nyambi sajâdân sanèka. Nabâng ustad nèka, "Ustad, nèka sorat napa ghi' bhuru sè bâca, Ustad?" "Bâ'na napa? Mo cè' lanjhângnga, jân." "Sorat An-Naml." "Napa sorat An-Naml nèka?" "Naml nèka artèna bilis." "Mon marèna Isya nèka ngimamna polè, mèyan, Tad?" "Èngghi, yâ." "Maca sorat napa?" "Palèng Alam tara kaifa fa'ala. Fa'ala rabbuka bi ashabil." "Sorat napa nèka?" "Al-Fil." "Napa Al-Fil nèka?" "Sorat ghâjâ." "Oh, molè kaulâ, Ustad. Ten ta' bhâjâng atau polè." "Bâ'na napa?" "Ku mon bilis satengnga jam, dâ' remma pas ghâjâna, jân." Allahumma shalli ala Muhammad. Molè, para rabu. "Bâ'na napa? Ta' napa, torè enten, pèndhâ enten. Mon ghâjâ nèka billahi sampè' sobbhu, jân." Sampè' sanèka, para rabu. Nèka mangkana harus tahu kondisi, para rabu. Nèka. Mangkana KKN nèka kerja nyata, malè onèng neng masyarakat nèka para rabu dâ' remma kondisina. Sebagai pembelajaran di dunia nyata terhadap ilmu-ilmu sè ampon èpelajari neng pondhughâ, para rabu. Ngene. Dhâddhi mon neng masyarakat nèka ta' kennèng bit-abit, kan. Èngghi, ghâridhu. Ini mabit-mabit. Apolè pas bâdâ para rabu. Bid'ah napa nyamana man-menyaman. Abhâjâng man-menyaman. Teppa' osom pilkades. Allahu Akbar, enga' ka calon pilihannya. Mandhâr ngennèng ra tang pilihan. Bismillahirrahmanirrahim. Waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Maca surat napa nyamana? Wal Asri. Wal Asr. Wal Asr, jân ma'mum. Akhèr pas èulang, "Wal asri innal insana lafi khusr." Ampon kapèkkèrna para rabu man-ka'emman, pon enga' ka calon pilihannya. Marè sanèka pas loppaèn, "Illalladzina, illalladzina." Apa rè, la? Karna para rabu sè bâdâ neng pèkkèrna para rabu teppa' bhâjâng calon yang dia pilih. Wah, marsèttong dhâr ngennèngè. Illalladzina, boh, illalladzina apa? Wah, èbhâtek para rabu. Oh, ma' illalladzina malolo rè. Pas langsung èbhâtek, pas. "Illalladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin." Amin. Marè, "Assalamualaikum," toron. "Cong, empèyan ma' amin du kalè, Cong." "Bâh, amin du kalè dâ' remma?" jâ'. "Èngghi, empèyan ghi' buru nèka amin du kalè," jâ'. "Innalillah dâ' remma, bâ innalillah dâ' remma. Sèra sè matè?" "Sobung rèng matè, Cong, kèng colo'na empèyan sè matè, Cong," jâ'. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka para rabu. Mangkana neng Ramadan nèka manossa èoji, èpalapar sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam rangka ayyukum ahsanu amala. Allah terro onènga ka'emma sè kowat pasa bân ta' kowat pasa, para rabu. Mangkana empèyan nèka bâdâ carèta lambâ' neng tafsir, sala sèttong tafsir napa loppaèn, nèka kaulâ nemmo keterangan. Ketika salah satu mufassir menafsiri ayat, "Idzhab ila Fir'auna innahu thagha." Nabi Musa nèka kan pernah suatu ketika diperintah oleh Allah kaangghuy menghadap Raja Fir'aun. "Wè Musa, ayo bân ngadhep Fir'aun satèya bân. Innahu thagha, Fir'aun rowa raja sè zalim. Ayo hadapi." Marè sanèka para rabu, Nabi Musa nèka kènè' atè. Duh, kapèkkèran, engko' mon entar ka istana pas soro carok bi' Raja Fir'aun. Ta' tako', kèng engko' tako' ka sè budi, sapa sè merri'na èngon, yâ. Tako' ka kaluwargana, kabâtè, tako' sobung sè merri' dhâ'âr. Ètegghur sareng Allah, karenta ka atè langsung èpèrèng sareng Allah, ètegghur Nabi Musa. "Musa, bâ'na jhâ' ter kabâtè urusan kaluwarga. Ma' bâ'na nga' rèya bâ'na, jhâ' rè bâ'na tang nabbhi, bâ'na tang utusan. Ma' tako' lapar bâ'na, ma' tako' tadâ' sè ngèngonè kaluwargana bâ'na. Yâ wis, satèya bâ'na, wah, coba." Neng èdin dâlem Nabi Musa nèka bâdâ bâto rajâ bârâng. "Coba beddhung ro bâ'na. Pancor ro bâto ro." Èpancor sareng Nabi Musa. Marè èpancor para rabu, ternyata neng dâlem bâto nèka bâdâ palèng dâlem bâdâ lobâng kènè', Pak. Neng dâlem lobâng nèka para rabu bâdâ ola' kènè'. Èkala' sareng Nabi Musa. Diperkirakan usiana ola' samè sareng usiana bâto èngghi ka'dinto ampon ratusan taon molaè nabi-nabi terdahulu. Nèka para rabu odi'. Pas bibir nèka bi'-kebbi'ân. Odi' secara akal mon pon bâdâ neng dâlem bâto, dâ' remma cara bisa nyarè dhâ'ârân ola' nèka. Sèra sè merri'na dhâ'âr? Jhâ' nèka bâdâ dâlem bâto. Nyarè dhâ'ârân ta' bisa, bâdâ dâlem bâto. Secara akal matè nèka pon, ta' kèra bisa odi'. Tapè bibir bi'-kebbi'ân sanèka, para rabu. Akhir dengan mukjizat Nabi Musa, dengan bisa memahami apa yang dikatakan oleh hewan, èkèdhing èpèrèngè, "Bâh, ma' maca tasbih, maca tasbih bârâng." Dâ' remma bâcaan sè èbâca sareng ola' nèka, "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadzkuruni wa la yansani." Subhana man yarani, Maha Suci Zat yang selalu melihatku. Wa ya'rifu makani, wa ya'rifu makani, dan selalu mengetahui tempatku. Wa yadzkuruni, selalu ingat padaku, wa la yansani, dan tidak pernah lupa kepadaku. Nèka sè èbâca para rabu, sehingga Allah langsung meri kekuatan bisa odi' tanpa dhâ'âr. Nah, pas bi' ulama para rabu, sebagian ulama dikatakan, sapana orèng mon teppa' pasa ta' kowat karena lapar ghâllu, coba maca nèka, insyaallah kenyang, para rabu. Coba empèyan pon nas-panas ku alako. Pas teppa' loyo apingsana, bâca nèka pon. "Subhana man yarani wa yasma'u kalami wa ya'rifu makani wa yadzkuruni wa la yansani." Nèka paca'èpon ba'duhum, ba'dul ulama dikatakan nèka ma'lè orèng sè pasa gressa kennyang. Kèng mon ghi' pagghun para rabu para lapar, jhâ' sala'aghi kaulâ para. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka mangkana Ramadan ngèrèng para rabu nèka, pasaè para rabu, pasa, bân polè nèka jhân dâ' budi Ramadan nèka jhân saè. Maksud jhân saè, ghânjhârân sajân ètotta' sareng Allah. Kadhâng bâdâ kan orèng para rabu èkala' dâ'-adâ' malolo, dhâggi' tarawih, persiapan, mandi, ghuy mènnya', sajâdâ ollè samènggu sobung pon, ko'-noko' nèngghu TV. Bâ ta' tarawih pon, adhu, paya la. Obâ ambu pon ollè samènggu nèka ghi'. Bâdâ mon bisa para rabu ghi' pasemangat dâri depan, jhân dâ' budi sajân pasemangat para rabu. Napa polè neng asyrul awakhir, 10 terakhir di bulan Ramadan nèka bâdâ Lailatul Qadar, para rabu, para hadirin, yang dikatakan khairun min alfi syahr. Sapana orèng ibadah satu kali ibadah keteppa'an toron Lailatul Qadar, padâna ibadah 1000 kalè. Padâna ibadah 1000 bulan, para rabu, para hadirin. Nèka para keistimewaanna bulân. Nèka Asyrul Awakhir, biyasana neng ganjil biyasana. Malem 21, malem 23, malem 25, malem 27, malem 29. Biyasana neng ganjil, para. Jhâ' mon pas jhân dâ' budi para rabu, masjid jhân asat para rabu. Abo, mon ghi' tarabi pertama, sèra. Jhâ' ta' kabuwâ' langghâr. Coba dipon ollè 10 arè, adâ' jhân sakonè', jhân sakonè'. Asyrul Awakhir 10 terakhir, adâ' karè dusop, para. Ini sibuk bi' kalambhi pon, polè sè binè'an nèka, guh. Mangkana ta' padâ lakè'an bi' binè'an nèka. Mangkana kan sala sèttong hikmana akikoh nèka mon lakè'an para rabu kan duwâ'ân beddhussa. Mon binè'an sèttong kan, ghi? Èngghi kan? Anapa ma' sanèka? Karna hikmana mon binè' sèttong, karna pon èpadhâmmang kaadâ' sareng Allah, karna Allah onèng kodrat rèng binè' jhân dâ' budi jhân berrâ'. Karna èpadhâmmang kaadâ', kan apa? Jhân dâ' budi, jhân dâ' berrâ'. Mon lakè' duwâ'ân, karna onèng Allah, mon rèng lakè' nèka èpaberrâ' kaadâ', karna jhân dâ' budi sajân dhâmmang odi' nèka. Ta' partajhem biyân, torè, semakin para' tellasan. Para' tellasan semakin nèka. Para' tellasan, orèng lakè' binè' ngadhebbhi tellasan, tanto ta' padâ para rabu. Mon lakè' dhâmmang, ta' ruwet, ten. Sè ruwet nè binè'an mon ngadhebbhi tellasan. Torè, masalah ekonomi bhâi. Mon rèng binè' andi' pèssè, mon rèng lakè' andi' pèssè 150. Buh, ghâbây tellasan. Cokop nèka, pon. Mellè songko', songko' celleng, sanapa arghâna? Oh, 30.000. 30.000 para rabu. Ma' onèng biyân ghi kaulâ mellè 30.000. Neng Nurul Jadi, teppa' bâdâ acara bahsu, kaulâ dhâddhi moderator, entar ka toko, mellè 30.000. 30.000. Berarti para rabu ollè pon songko' anyar pon 30.000. Mellè kalambhi para rabu, para hadirin, mellè sè 50.000. Bâdâ bânnya' 50.000 neng pasar. Marè sanèka 70-na para rabu berri' sarong, 150 ghenna', songko' anyar, kalambhi anyar, sarong anyar. Wah, sandal, ghi sandal nèka pon angghuy. Mon lakè'an kan ta' patè anu ka sandal, para. 150 marè kalakè'an. Ta' ruwet, ten. Mon pas binè'an pas èberri' 150 tellasan, nya' tal ghâbây tellasan 150. Adâ' èkakan bungkol, para. Mon ta' ollè kodhung malolo sèttong nèka. Korang 150, para, korang pèssèna. Mon ka binè'an nèka. Jhâ' binè'an nèka, wuh. Mellè kodhung, mellè kodhung, kodhung binè'an. Mon rèng lakè' songko' sèttong cokop sanèka, pon, sèttong. Binè'an para mon tellasan kodhung, mellè kodhung sèttong, neng dâlem kodhung bâdâ essèna polè kodhung. Napa nyamana? Iket. Kan iket, ghi? Bâdâ iket, ghi? Apolè pas sè jaman now kassa'. Apa? Di dâlem iket, bâdâ di luar. Ah, di luar nèka èpalè' ka kiri. Sè kiri èpalè' ka kanan. Neng tengnga bâdâ konjhâr sanèka. Ajhâlân tellasan ka sanèka. Ècapo' angèn tèlèng. Dâri jhâu enga' rèng anu ghedhâng satondhun. Nèka para. Dhâddhi enga' pot sanèka. Oh, kaulâ mon ngabâ rèng bâdâ tarètan kaulâ ngangghuy nga' nèka. Ngoca' kaulâ, "Eh, Mbak, ta' berrâ' ngangghuy nga' jiyâ." Enjâ' lebur senneng, ya. Yang mon binè'an, ta' cokop kodhung sèttong, tello'an, lapis tiga. Kalambhi anyar, ghi. Ghi' mellè tas, ghi. Aduh. Mon lakè'an masa' tas sampèyan. Kan sobung, anu kok mellè tas ghâbây tellasan. Rèken terlambat. Nah, itu kan. Kan ta' kèra, ten. Mon binè'an bâdâ tas, sandal ghi' anyar. Kuh, sandal tèngghi para rabu. Nèka, laèn bi' make up ghi. Napa nyamana, to, sè mapan, jan? Glow-glow deh, to. Kan nèka. Sè èngghi, jhâ' nèka bâddhâna neng binè' semakin kadhâng lapis empat, para rabu. Èngghi, deh, neng anu, kassa', neng YouTube kan lapis pertama pelembab, kan sini. Lapis kedua pendingin. Lapis ketiga pelicin. Marè sanèka bâdâ bâddhâ'ân, wah. Abu, potè, sara. Tanang ambung. Bâdâ lala' nyander pè' teplèsèt. Trèt sanèka. Dâri sakèng lècènna nèka. Ngghi, dhâddhi mowa bi' tanang ta' padâ. Apolè soko, soko kèr-kèr padâ. Bâdâ make up sè ganas nèka. Wuh, kandel sakalè, larang para rabu. Nèka coba searching di Google masing-masing yang Nèka coba ketik pick up termahal. 10 sè palèng bâbâ nyaman bâdâ YSL. Nèka jutaan. Nèka sè palèng jhubâ' 4 juta. Mon pas bâdâ rèng binè' ngoca' ka lakèna pas tellasan, "Mas, ko' mellè beddhâ'." "Beddhâ' apa, Dek?" "YSL." "Bârâmpa arghâna?" "4 juta." Ngoca' sè lakè' para rabu, "Iyâ la, Dek, ta' apa-apa, bellè la. Ngakan sè ghuring abâu nangka, mon bâ'na glowing engko' sè bângka." Jadi nèka, Pak. Apa mon pon nga' nèka para rabu. Korang kèya makè kèyaèna bângka kèya para rabu. Masa' bâdâ labur nèka sampè' 4 juta nèka. Totta' ka tembok nèka. Allahumma shalli ala Muhammad. Ya nèka. Oh. Mangkana kaulâ serrèng ngoca', ta' napa tan glowing. Ghi. Kèng sènga' mon ngakan sè ghuring, jhâ' ajhuko' ko' kerrèng. Ta' napa glowing, kol jhâ' ngala'an lakèna orèng. Allahumma shalli ala Muhammad. Allahumma shalli ala Muhammad. Ollè pas samangkèn binè'an tellasan. Ta' kalowaran, bhender ta' kalowaran, kèng di aplikasi Shopee. Abo, Shopee nè bhender pon, èlè'-èlè' yolè' pon. Kalambhina dimma rè, ngoca' kalèn, "Mas, mapanan sè dimma rè, Mas?" Duh. Yang tèngghu arghâna bi' sè lakè. Nya mapanan sè rèya. Ya, karena napa? Karena sè modâ. Pè apal, dhâddhi wirid rèng binè' nèka mokka' Shopee samangkèn. Dâ' remma wiridna, sholawata, Shopee COD, Shopee COD kan, bi' langsung bayar di tempat. Nèka para rabu, jhâ' sè lakè' kadhâng molè lako langsung bherri' pantun bi' rèng binè' samangkèn. Pantun mematikan kassa'. Buah sawit, buah kedondong, duit dong. Lakèna ta' lako capo' corona. Ya, adâ' obân, Mas. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, ini. Nèka ta' padâ lakè, mangkana para rabu jhâ' endâ' budi empon, jhâ' mèkkèran mon bisa sampèyan binè'an sè senneng mellè kalambhi nèka, bellè jauh-jauh hari pon. Sebelum pasa'an bellè pon, malè ta' kapèkkèran sampèyan. Karna asrul awakhir nèka para rabu malè sajân saè, sajân sekken ibadah dâ' ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka para rabu. Mangkana ngèrèng kaulâ sareng ajunan nèka para rabu mendoakan ca-kanca KKN nèka moghâ-moghâ èlmona manfaat barokah. Kaulâ sareng ajunan jhughân pasah kaulâ sareng ajunan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin ya rabbal alamin. Karna para rabu neng Ramadan nèka sayangnga kaulâ sareng ajunan ta' peddhâng ghânjhârânna para rabu. Ghânjhârânna Ramadan nèka ta' peddhâng, ten. Jhâ' sakèng èpapeddhâng para rabu. Dâ' remma peddhângnga orèng sè matè dâ' ka ghânjhârânna Ramadan sampè' dikatakan, "Ahlul kubur yatamanna yauman min Ramadan." Orèng sè ampon bâdâ neng kobhur nèka terro odi'â satu hari saja di bulan Ramadan untuk berpuasa, dhâddhi sakèng rajâna ghânjhârânna pasa. Sè matè terro odi'â polè kaangghuy apasa, sè odi' ta' pasa. Kan repot nèka. Jhâ' sè matè nèka yatamanna yauman, terro odi' polè mon Ramadan, terro apasa'a. Sè odi' ta' pasa, para rabu. Bâdâ nèka rèng towa. "Empèyan ma' ta' pasa, Pa', jhâ' empèyan pon nèka pon andi' ana'." Anu, pasa dhuhur. Boh, kamma bâdâ pasa dhuhur? Èngghi, kaulâ dhâggi' saparona ngantè'na dhâggi', jâ. Dhâddhi pasa nèka ghun otang saparo, jâ. Mon pasa dhuhur berarti dâri dhuhur ka maghrib èghântè'na, jâ. Iyâ ta' bisa, Pa', jhâ' man kenyaman sè kaulâ bareng. Nèka. Dhâddhi ta' peddhâng ten ghânjhârân nèka. Jhâ' sakèng papeddhâng, dâ' remma. Sala sèttong carètana sahabat Sa'ban. Wa fi riwayatin Tsauban, tapè sè kaulâ nemmo nèka neng kètab Sya'ban, bânnè Tsauban. Kamma sè bhender bâdâ kèyaè jhughân Tsauban mengatakan Sya'ban sè bhender ini. Sya'ban nèka para rabu orèng sè cakang jamaah ke masjid lima waktu bersama Nabi Muhammad. Suatu ketika para rabu, para Nabi Muhammad nèka sampè' tengngen ka Sya'ban nèka. Sya'ban nèka kennengnganna pastè neng sebelah kanan, neng masjid nèka. Neng sebelah kanan. Nabi ghi' ta' dâpa' ka masjid, Sya'ban pon asèla neng masjid. Akhèr para rabu sobung. Karna sobung tengngen Nabi, "Bâh, kamma Sya'ban ghi?" can ka sahabat. "Èngghi Nabi sobung." "Oh, sobung, èngghi." Kalem-malem asobung polè. Akhèr Nabi nèka para rabu ngajhâk sahabat, "Bâdâ sè onèng dâlemma Sya'ban?" "Èngghi kaulâ Nabi, torè aterraghi kaulâ terro nèngghuwâ kaadâ'ânna Sya'ban." Ma' ta' jamaah jâ' biyasana cakang jamaah. Entar ka dâlem Sya'ban. Koh, Nabi neng tengnga parjhâlânan aserro. Kamma compo'na ghi' ta' dâpa', can enten ghi' Nabbhi, jhâu ghi'. Ghu. Marè sanèka para bu dâpa' ka dâlem Sa'ban, diperkirakan perjalanan Sa'ban ka dâlemma ka masjid nèka, nèka ternyata perkiraan perjalanan selama 3 jam. Jhâlân soko bân arè. Mon sobbhu kol 2 berangkat. Mon bhâjâng dhuhur kol 9 berangkat. Allahumma shalli ala Muhammad. Marè sanèka para rabu, dâpa' ka dâlem Sa'ban, "Assalamualaikum," salam. Bâh, sèra, kaulâ. Èbukka' labâng, "Bâh, panjhennengngan, Ghustè Kanjeng Nabbhi, bâdâ ponapa, Ghustè Kanjeng?" "Bâh, ka'emma Sa'ban lakèna panjhennengngan?" "Ma' ta' jamaah, jhâ' biyasana jamaah." Bâh, sobung Nabbhi, nangès sè binè'. "Ka'emma Sa'ban ampon sèdhâ, Nabbhi." "Bâh, sèdhâ Sa'ban? Anapa sakè'?" "Sobung ta' sakè', sèdhâ mendadak Sa'ban nèka." Nangès Nabbhi. "Dâ' remma Sa'ban akhir hayatnya, carèta'aghi ka kaulâ. Sa'ban nèka orèng sè ahli ibadah, ahli jamaah, bân istiqomah asholat neng budina kaulâ sop awal." Marè sanèka para rabu, anè Nabbhi, teppa' sèdhâ nèka. Bâ' anè dâ' remma, jhâ' biyasana orèng matè kan biyasana, "La ilaha illallah," matè. Mon Sa'ban nèka Nabbhi enten, Nabbhi. Mon Sa'ban nèka, ara, sanèka rata-rata. Arapa ma' ta' lebbi jhâu, arapa ma' ta' sakabbhina. Dua kata yang terlontar dari lisan Sa'ban ketika naza'. Nangès Nabbhi, "Adhu, nèka berarti tatanazzalu alaihil malaikah." Toron malaèkat nèka berarti memperlihatkan dâ' remma ghânjhârânna Sa'ban. Ghânjhârân pertama dari kata Sa'ban, "Adhu, arapa ma' ta' lebbi jhâu polè?" Sa'ban sudah diperlihatkan oleh Allah pahala setiap langkah, satu langkah yang dilangkahkan menuju masjid. Nèka pon rajâ. Sa'ban ghi' korang rajâ polè. Sarapa yâ ma' ta' lebbi jhâu polè, jhâ' sakèng lebbi jhâu polè, jhân rajâ polè ghânjhârânna. Samangkèn pon andi' sepèda, seminggu sekali entar Jumatan. Allahumma shalli ala Muhammad. Dhuhur, asar, sobbhu, bhâjâng neng bungkon. Mon bhâjâng nèka para rabu. Nèka pon Sa'ban jhâlân soko nèka. Pon matè èpakennal nya' ghânjhârân ampèyan Sa'ban. Nèka ampèyan pon naza', pon para' matè nèka ghânjhârân ampèyan. Setiap satu langkah nèka ghânjhârânna rajâ. Sa'ban sampè' korang. Dhu, arapa ma' ta' lebbi jhâu polè. Ma' ghun 3 jhâm ka masjid. Sè sakèng 5 jhâm jhân rajâ polè tang ghânjhârân. Ghânèka para rabu. Marè sanèka, mon sè kalimat nomer 2, dâ' remma Nabbhi, yâ pon rajina Sa'ban. Dâ' remma, "Adhu, arapa ma' ta' sakabbhina, arapa ma' ta' sakabbhina," sanèka. Bâh, nangès polè, Ghustè. Nèka berarti Sa'ban suatu ketika, ketika mau pergi ke masjid yang siang, bâdâ orèng neng pèngghir embung, anu, napa ka mèghil sanèka, pocet. Tanya'aghi, "Empèyan anapa, Pa'?" "Anu kaulâ, Cong, kaulâ pon ta' dhâ'âr tello arè, kalaparan." "Bo, nèka, Pa', kaulâ nyambi roti." Pas èparo rotina. Ètogel, "Nèka, Pa', dhâ'âr empèyan, nèka dhâ'âr kaulâ, dhâ'âr bhâreng neng pèngghir embung." Sa'ban nèka kasta, anapa? Ghânjhârânna saparona roti pon rajâ ghânjhârânna, memberi makan orang yang sedang kelaparan. Pas Sa'ban kasta, "Adhu, arapa ma' ta' sakabbhi, ma' ta' sakabbhina bhâi," kasta Sa'ban. Jhâ' sakèng kabbhi roti ro èbâghi, jhân rajâ tang ghânjhârân. Nampa' ghânjhârânna. Mangkana kan dhâbuna sebagian ulama, "Luqmatun fi batni ja'i'in khairun min alfi bina'i jami'in." Satu suapan yang disuapkan kepada orang yang sedang kelaparan lebih utama daripada membangun 1000 masjid jami'. Dhâri sakèng utamana merri' dhâ'âr orèng kelaparan, ta' andi' bherrâs, bherri' empèyan bhânto, wuh, nèka ghânjhârânna padâna bangun 1000 masjid empèyan nèka. Allahumma sholli ala Muhammad. Paddhâng para rabu, ghânjhârân nèka paddhâng. Kèng mon kaulâ sebagai orèng sè odi' sareng panjhennengngan, ta' èpapaddhâng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ma'lè napa, Pa'? Ma'lè Allah nèka dalam rangka menguji kaulâ sareng ajunan. Mapan napa enten, kowat napa enten terhadap taklif-taklif, kewajiban-kewajiban sè èparèng sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nèka para rabu, para hadirin. Dhâddhi nèka Sya'ban, orèng sè cakang ibâdâ. Mangkana nèka bhidhâna kaulâ sareng ajunan sareng orèng lambâ'. Ibâdâ nèka yang membedakan, para rabu. Sehingga kabbhi noro' bhidhâ, pon. Duwâna ta' padâ. Anapa? Ibâdâna ta' padâ. Ibâdâna rèng lambâ' sekken, sehingga mon adu'a langsung nyetrum dâ' ka Ghustè Allah, langsung ètarèma. Padâna orèng mècè' sakakel langsung tèra'. Mènta napa langsung to. Kan bâdâ masyhur dâri carètana Kè As'ad bin Samsul Arifin Sokaraja. Nèka kan pernah suatu ketika carèta, teppa' mondhuk neng Syaikhona Kholil Bangkalan, bâdâ orèng para rabu bupati pada saat itu, fi zamanihi, nèka aparlowa. Aparlowa para rabu teppa' osom ojhân. Adhu, ma' osom ojhân nèka, tamoy lagghu orèng jâ-rajâ, mon pas ojhân kan ganggu ka acara, ca'èpon. Ca'èpon sèra, ca'èpon bupati, pas can bawahannya, "Empèyan anu, Pak Bupati, entar ka dâlemma Syaikhona bhâi. Nyo'on du'a barokah, ma' lè ta' ojhân lagghu." "Oh, èngghi, aterraghi, yâ aterraghi." Bupati asowan ka kèyaè. Nèka mon rèng lambâ' para rabu. Pemerintahnya entar ka kèyaè, mon samangkèn para rabu. Adâ' è kamoso. Marè sanèka para rabu kèyaè, "Bu, ponapa, Pak Bupati? Kaulâ la parlo kèyaè lagghu. Nèka osom ojhân samangkèn dâ' remma." "Oh, èngghi, dhâtè' ètolèsè mal-amalan. Nèka jhâ' bukka' ta' ghâlâ acarana marè, mon èbukka' ojhân terros dhâggi'." "Èngghi, kèyaè, èngghi, kèyaè." Èsabâ' neng attas labângnga. Dhing pon èsabâ' neng attas labângnga para rabu teppa' acara ta' ojhân sakalè. Bahkan tèra' para rabu, rèng-orèng mengnga' teppa' nèka. Adhu, ma' ghâghâ bupati rè. Jhâ' biyasana jhâm nga' rè terros-terros, nya' satèya ta' ojhân sakalè, nya' tèra', nya' enga' sè nèmor. Marè sanèka para rabu, orèng nyangkana para rabu hebat bupati rè, berarti duwâna mapan, mènnyana mapan. Bupati dhibi' para rabu jhughân penasaran, apa duwân Syaikhona neng jimat neng attas labâng rèya? Ma' penasaran ko' sampè' ta' ojhân. Marè acara saarè para rabu èpatoron terop èkala' sareng Syaikhona, èbukka' takerjhât. Adhu, manga' rèya. Duwâna manga' rèya. Karna duwâna bânnè dâri bahasa Arab, bânnè dâri Al-Qur'an, bânnè hizib, bânnè wirid, bânnè sholawat. Napa? Angghuy bhâsa Madhurâ. Dâ' remma duwâna? Pala'an bupati rajâ, kan. Ghânèka para rabu. Orèng lambâ' nolès nga' nèka pala'an bupati rajâ. Nèka ghâjâ' para rabu. Obâ ta' toron ongghu ojhân. Ghâjâ' nèka ta' ongghuwân nèka dhâddhi nyata. Orèng lambâ', duwâna kèyaè lambâ'. Jhâ' duwâna kèyaè lambâ' nèka para rabu ta' jhâng-lanjhâng, kan ta' enga' samangkèn. "Kèyaè, kaulâ ghâbây langghâr, Kèyaè. Anu, nyo'on duwâna." "Oh, iyâ, Cong, iyâ, Cong. Iyâ, ngèrèng duwâna. Iyâ la, bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tegger-teggerha, Allahumma beddhi-beddhiha, Allahumma bâtah-bâtaha, Allahumma semmèn-semmènha." Dhâddhi. Duwâna ghun ha, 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 nèka. Dhâddhi ongghu para rabu orèng lambâ'. Èngghi. Dhâddhi ongghu, mandhi. Ta' padâ rèng, napa ibâdâna ta' padâ para rabu. Kè Hasan Seppo Ginggong kan mon ojhân pas nèka bi' sorban kan ambu kan. Kan èngghi, mon kaulâ pas nèka, wuh, toron kè la apa. Anapa sorbanna cekka' ka Kè Hasan Seppo. Sè Hasan Seppo nyambhung dâ' ka Ghustè Allah. Mon kaulâ sorban èghâbây salèmot. Allahumma shalli ala Muhammad. Nèka sè maghâbây ta' padâ. Kaulâ sareng ajunan sareng orèng-orèng salafuna sholeh lambâ'. Orèng lambâ' ta' osa kèyaè, ten. Ghi' ta' osa kèyaè, orèng seppo para rabu bânnè kèyaè, mandhi lambâ' nèka. Samangkèn ma' malarat nyarè orèng mandhi. Bâri' nèka bâdâ, sebelum pasa'an, nèka anu, sopir kaulâ nèka onèng. Bâdâ ghuru neng compo' nèka. Abit sakè'. Bu-sobbu kassa' nyambi aèng, bâdâ neng adâ'na compo', kaulâ ngimamna sobbu neng mosolla. Marè sè, "Bâ, entar ka abah, yâ?" "Enten, Gus, entar ka empèyan." "Bâ, napa?" "Ma' neggu' aèng, anu, sapopo kaulâ nèka samangkèn tapegghâ." "Wah, èngghi kaulâ ngimami nèka." Ngimami kaulâ. Ngimami toron bi' kaulâ para rabu, karna mènta aèng, enga' ka dhâbuna ghuru, "Cong, mon bâdâ rèng mènta aèng kala' sè mandhi bânnè bâ'na sè mènter, wah, karna ro mantep ka bâ'na." Dhâddhi sè maghâbây mandhi ro mantep ka bâ'na, wah, bânnè bâ'na, mon bâ'na ta' mandhi, jâ', jâ'. Èngghi, kala' kaulâ, du'aaghi, pon. Tawassul man ka'emman, pon jhâ' malanjhâng. Sabâ', bâli ka mosolla, kaulâ ngajhi bi' na'-kana'. Toron dâri mosolla, mokka' HP para rabu, alhamdulillah, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Matè para rabu. Guh, kaulâ todus èpapak kol 7 nèka. Anu, Gus, sapopo kaulâ pon sobung, Bâ. Ghi' buru sè anu, èngghi ngèrèng panjhennengngan, anu, èyatorana nalkèn bân ngimami marèn. Entar kaulâ bârâmma. Todus kaulâ ka kaluwargana. Jhâ' bi' kaluwargana soro mènta ka kaulâ. Pas bânnè bârâs, matè. Mon empèyan terro matè, torè nèka. Iyâ, ènom kadâ' karèng kala' empèyan. Allahumma shalli ala Muhammad. Nah, nèka para rabu. Nèka ibâdâ ta' nomer duwâ' nèka, dhâ'ârân nèka para rabu mon rèng lambâ' ngastètè ka dhâ'ârân. Karna dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi, bâdâ orèng cakang mènta ka Allah, cakang duwâ kèng, "Tsaubuhu haram, wa mat'amuhu," dhâ'ârna haram, kalambhina haram nèka, "Aina yustajab lah, dâ' remma ètarèma sareng Allah mon nga' nèka?" Sanèka dhâbuna Ghustè Kanjeng Nabi. Karna para rabu dhâ'ârân nèka para rabu mon subhat napa polè haram, ta' bisa ten matè atè nèka. Ta' andi' setrum ka Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aduwâ mènta ta' bisa ten. Mon rèng lambâ' ngastètè para rabu. Sampè' neng Da'watut Tammah karangna Al-Habib Abdullah bin Al-Haddad nèka para dijelaskan. Mon orèng lambâ' nèka para rabu, nèka pon jhâman Habib Abdullah. Sampè' karna pon dianggap transaksi manusia dengan uang yang ada sekarang nèka pon bânnya' ta' anuna, bânnya' ta' halal la, para subhat kabbhi, buru ka attas ghunong, para. Sè èdhâ'âr nèka rumput-rumput hijau, sampè' ikhdarra jasaduhu. Mon rèng lambâ' ngakan dâun, mon samangkèn kan cè' rèng ghilâ nga' nèka. Sampè' biru nèka anu, bâdânna nèka. Tako' dâ' ka parkara haram. Mangkana bâdâ carèta neng hadis Bukhari, "Ishtara rajulun rajulan ardhon." Bâdâ rèng lakè' mellè tana ka rèng lakè'. Eddil, mellè ko' yâ, eddil yâ, nya', pèssèna. Èkalè ghâbây pondasi compo'. Timpon èkalè bâdâ emmas sakanthong. Adhu, ma' emmas sakanthong rèya. Ètajâ' para rabu. Sareng sè mellè nèka, sareng sè mellè tana, èpabâli dâ' ka orèng sè andi' tana sabellunna. Nèka neng empèyan napa nèka? Emmas sakanthong. Bhunten neng empèyan nèka. Enten neng empèyan. Bâh, jhâ' kaulâ nèka nyuwâl tana bi' èssèna, enten. Jhâ' kaulâ mellè tana malolo. Bâdâ nga' nèka samangkèn. Apa mon pas ngalè bu ma' emmas rè, sakalangser èrep para rabu. Ma' sè ghâbây paghâr anyar lagghuna nèka kan. Marè sanèka para rabu, para hadirin, èpabâli polè ta' poron. Sampè' tokar, karna tokar sampè' dibawa ke hadapan qadhi awil hakim, otabâ hakim. Sahih Bukhari nèka, hadis sahih nèka. Marè sanèka para rabu ètanya'aghi sareng hakim, "Duh, ma' ta' rè-marè." Hakim bingung karena argumennya sama-sama kuat. "Kaulâ niyatta ghellâ' teppa' nyuwâl ghi' tana bi' èssèna, enten kaulâ mellè tana malolo, berarti nèka neng empèyan, emmas nèka bânnè neng kaulâ." Sanèka. Ta' kowat ten hakimma karena tidak bisa memutuskan, pas wis, jhâ' du-ghâridhu pon, ambu pon. "Eh, empèyan andi' ana'?" "Èngghi." "Paromba, lakè', marè kabin?" "Bhunten." "Empèyan, ana'na andi' ana'?" "Èngghi." "Napa?" "Binè', marè kabin?" "Bhunten." "Pakabin pon, emmassa padhuwâ'in, ghâbây biaya hidup." Sampè' sanèka, para rabu. Ta' poro, tako' subhat, tako' kennèng dhâ'âr, para rabu. Kaulâ enga' ghi' teppa' neng pondhuk dhimèn, kèyaè nèka pernah dhâbu, para rabu, pernah carèta. Mon orèng lambâ' nèka, para rabu, mon atana', santrè lambâ' mon tana' nèka, ghi, tomangnga nèka, para rabu, mon sisa-sisa dari temannya, tomangnga nèka para èbuwâng, èpabersè, bi' ju-kajuna nèka, bi' reng-areng èbuwâng. Anapa? Tako' bâdâ sisa arengnga kanca sè tanoro' dhâddhi apoy, pas nèka subhat sampè' dhâddhi bherrâs nèka, para. Sampè' messa'an bherrâs. Sampè' sanèka, para rabu, orèng lambâ'. Ta' poro enten. Mangkana rèng lambâ' nèka, para rabu, mon dhâ'âr kadhâng nasè'na campor beddhi. Ècampor beddhi rèng lambâ' nèka. Bâ, napa tojjhun? Tarakat, para rabu, mon dhâ'âr nèka ta' saompa'an pas èperghem sanèka. Èkala' ghân sabutèr, dhâ'âr ghân sabutèr. Dhâddhi santrè lambâ' anapa, walaupun èlmona kala bi' orèng samangkèn, tapè ma' kala dârâjhât, kala dhâjâ, kala barokah, karna lambâ' nèka tarakat. Ajâgâ dâ' ka bhârâng-bhârâng sè maso' ka tabu', bân jhughân tarakat dhâ'âr sakonè', ghân sabutèr. Èbersè'è beddhina dhâ'âr. Bânnè dhâ'âr bi' beddhina bânnè. Mon beddhina ta' kèra dhâ'âr, sèra sè dhâ'âr beddhi nèka. Nah, nèka para rabu. Nèka yang membedakan kaulâ sareng ajunan sè kala rèng samangkèn, walaupun pon doktorandus, profesor pon samangkèn. Jhâ' kala nè rèng lambâ'. Rèng lambâ' cobân jus nèka ta' bisa cèddhâ' ten, kè' tabu' sè nèddhâ'. Padahal bânnè profesor. Profesor coba jus nèka ètèddhâ' ma' ta' anu nèka ten. Mon bisa èobbhâr para nèka. Dhâddhi keilmuan manabi okoranna samangkèn kala orèng lambâ'. Tapè dhâjâ dârâjhât indallah kala orèng samangkèn, para. Karena faktor ghellâ' nèka, Pak. Moghâ-moghâ kaulâ sareng ajunan, ibâdâ kaulâ sareng ajunan ètarèma sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kaulâ sareng ajunan bân jhughân bisa terros melaksanakan pasa sampè' terakhir, bân kaulâ sareng ajunan tidaklah keluar dari bulan Ramadan kecuali dhusana kaulâ sareng ajunan taon bâri' bân taon selanjutnya èsapora sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Moghâ-moghâ ca-kanca KKN nèka para rabu, napa pon singkatna pon? Kegiatan kuliah kerja nyata. Kaulâ ta' pernah kuliah, tan para. Èngghi. Pon mondhuk nè, èngghi mon tanya sarjana kaulâ, "Sarjana napa sampèyan, Gus?" "Sarjana anu, pertanyaan kobhur," sanèka, Bu. Nèka, ngghi, moghâ-moghâ nèka para rabu, nèka ca-kanca KKN dhâddhi orèng sè husnul khotimah, bisa melaksanakan amanah dari para ghuruna, ngaollè barokah dari ghuruna. Karena para rabu, Sokoraja nèka silsilah keilmuannya jhughân nyambung ka ghuru kaulâ. Dhâddhi, ka Sidogiri. Karena Kè As'ad bin Samsul Arifin Sokoraja nèka mondhuk neng Sidogiri, berjuang teppa' nèka sareng Kè Sa'dullah bin Nawawi dalam memberantas pasukan-pasukan Belanda yang menyerang Indonesia. Sampè' Kè Sa'dullah bin Nawawi nèka dhâddhi ketua Hizbullah neng Pasuruan, wakilnya Kè As'ad nèka. Sè sampè' èjâsa' bâdâ ghellas nga' nèka. Ghellas èberri' aèng, pas berri' Al-Qur'an kènè', pas èènom, èobbhâr ta' meddhâs. Ètèmbhâk napa polè. Èsetrum ta' meddhâs. Nah, mon sampèyan jhâ' bâ'-cobâ'ân, panèka Kè As'ad lambâ'. Sè berjuang teppa' mondhuk neng Sidogiri, sampè' mengganggu ke sekolah, ke pengajian, libur teppa' nèka, fokus membantu Indonesia untuk merdeka nèka, sè menjajah Belanda nèka para rabu para ini. Biasa. Akhir pas kalèman Kè As'ad, ghuru kaulâ, kiai kaulâ, Al-Marfulah, Al-Arif Billah, Hadratus Syekh Ahmad Nawawi Abdul Jalil, nèka pas èkala' manto bi' Kè As'ad sareng Nyi Makki. Nah, tapè firok. Dimèn bâdâ neng Sidogi, bâdâ neng Sokoraja, Kè Nawawi nèka, ghuru kaulâ nèka. Bâdâ neng kassa' abit para rabu para hadirin. Bâdâ neng kassa', nah, nèka dimèn terkenal jadzab, majdzub. Nèka. Dhâddhi èlmona ladunni, marè ngajhâr para rabu can lambâ' kètab èkatoju'in sanèka. Santrèna ngritik kabbhi, "Dhu' remma, Mas Nawawi anu." Sareng Kè As'ad tegghur, "Ella, jhâ' sakènga sè ngarang kètab ro satèya bâdâ odi', aghuru ka Kè Nawawi sanèka," para rabu. Nèka, dhâddhi, napa nyamana, ghi' nèka berarti seperjuangan, satu guru dengan kaulâ, moghâ-moghâ terros istiqomah para rabu para hadirin. Kaulâ sareng ajunan è dhisa ka'dinto èberri' dhisa sè tentram, damai, bân rejekkèna kaulâ sareng ajunan èpalancar, èpabarokah sareng Allah. Kapala dhisa, jhughân Bapak Kapolsek sadhâjâna moghâ-moghâ èlindhungin sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala dari segala musibah, bala, penyakit sè èpatoron è jhâman samangkèn. Amin, amin, ya rabbal alamin. Cokop saka'dinto pamator kaulâ sareng ajunan, bân kaulâ sareng ajunan moghâ-moghâ dhâddhi orèng sè husnul khotimah, lanjhâng omor, sehat, barokah, barokah odi', barokah na' poto, barokah rejekkè. Amin, amin, ya rabbal alamin. Astaghfirullah min qaulin bila amalin. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Langsung doa. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim barik ala sayyidina Muhammadin. Shalatan tunjina biha min jami'il ahwali wal afat, wa taqdi lana biha jami'al hajat, wa tutahhiruna biha min jami'is sayyi'at, wa tarfa'una biha indaka a'lad darajat, wa tuballighuna biha aqsal ghayat min jami'il khairat fil hayati wa ba'dal mamat. Allahumma hdina bihudak, waj'alna mimman yusari'u fi ridhak, wa la tuwallina waliyan siwak, wa la taj'alna mimman khalafa amrak wa asak. Allahumma rzuqna ilmal ulama, wa hikmatal hukama, wa siyasatal muluk. Allahumma rzuqna fahman nabiyyin, wa hifdzal mursalin, wa ilhama malaikatil muqarrabin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Allahumma ij'al auladana wa dzurriyyatina wa talamidana wa talamidana minas shalihin was shalihat, min ahlil ilmi wa ahlil ibadah wal mustajabah wal karamah wa ahlil khair wa ahlil istiqamah, innaka ala kulli syai'in qadir wa bil ijabah jadir. Allahumma inna nas'aluka rizqan wasi'an halalan thayyiban min ghairi ta'abin wala masyaqqatin, innaka ala kulli syai'in qadir. Ya Latif, ya Latif, ya Latif. Allahu latifun bi ibadihi, yarzuqu man yasha' wa huwal qawiyyul aziz. Allahumma iftah alaina futuhal arifin, waj'alna khalisatan liwajhikal karim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina adzabannar. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa alihi wasallam. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Al-Fatihah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.